Иртнӗ ҫул ял хуҫалӑх ҫимӗҫне туса илекенсемшӗн уйрӑмах йывӑр пулчӗ. Шӑрӑх ҫанталӑк 36 000 ытла гектар тыр-пула тӗп турӗ. Кӗркунне вара ҫӗр ӗҫченӗ ҫумӑр тӑтӑш ҫунипе шар курчӗ. Мӗнпур тухӑҫа вӑхӑтра пуҫтарса кӗртеймен. Правительство ҫуртӗнче 2013 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑри лару-тӑрупа экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин паллаштарчӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫавна май республикӑра сахал мар ҫурт-йӗр хута янӑ. Тепӗр ырӑ пулӑм ӗҫ укҫи ӳснӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ 5% чакнӑ. Сӑлтавӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче машиностроени продукцине сахал туяннинче. Ҫав вӑхӑтрах 31 промышленноҫ предприятийӗ ҫулталӑка пысӑк кӑтартусемпе вӗҫленӗ. Элара, ВНИИР, Экра, Бреслер, Акконд, Букет Чувашии пӗрлешӳсем малтисен ретӗнче. Тӗп капитала пӗлтӗр 64 миллиард ытла инвестици хывнӑ. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 19 726 тенкӗпе танлашнӑ. 2012-мӗш ҫулхинчен 14% ӳснӗ вӑл. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗ пирки строительство министрӗ Олег Марков каласа пачӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑранпа ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулин те шывпа тивӗҫтерекен объектсенче 19 авари шута илнӗ. Телее, вӗсене вӑхӑтра сирнӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.